Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mor Rohingya maa boin, baf báin ókkol, duniyar kuna kuna añára onora ze zendilla maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefze amanot sáte rakók, ettefak de unity maze rakók, honor mebere metele Allah céba gorí dók. Beimani, dúkabazi, dagabazi, munafiki, tabbigiri, zedúkun hóraf kam ókkol asé, iínottú more óite cúru gorí fura Rohingya koumore de asé Allah hefazot gorók. Amin ya rabbil alamin. Yar baade goto hailla dóri de asé kessú Rohingyar murubbi ókkole furan noiya de asé mili zuliyóre Zoom conference gorí de asé tará zibá uggúa noiya komiti banai, noiya uggúa tonzim banai, noiya uggúa fui fuisi goríyóre koumolla ham goríbo hoiyóre kessú Bangladecór muddot zaiya agor furan de asé military general lóti loiyóre, tará de asé Zoom conference goríyóre koumor ham goríbo hoiyóre koumor PDF banaiyóre de asé, koumor de asé Liberation Party banaiyóre de asé tará ham goríbo hoór Bangladecór modot loiyóre. Hotá yián fúniyóre de asé mui goto hailla, biccác goró, goto hailla lóti Amerika óite cúru gorí, Yurop óite cúru gorí, Australia óite cúru gorí, Japan óite cúru gorí, zeçé zeçé mor fúañijja aijja ókkol asé, zihíne hé murubbi hínor fúañti mili zuli re ham goré, éndilla maincóttu de asé kessú malumat ókkol loiyóm, zihínor hefazotolla mui nam no hoómor mui, mor báiyain, mui zihínottu information ókkol loiyóm, hín tarálloi mili zuli re ham goré de éndilla maincóttu malumat ókkol, information ókkol loiyóre de asé fura Rohingya koumore message hísabe, úciyari hísabe de asé ekkán hotá hoibólla samodde. Mor báiyain, hotá ekkán lamba óile fúniba. Mui diyán ekkán paáre uore hotá hoóm, ettu foóila cúrur maze de asé hotá hoibó de. Zin furan murubbi ókkol onora nam to hoó no forer, ítara nizor cokol deháiyóre zeto maze Zoom conference gorí fura koumore de asé ettefak de unity maze aníyóre de asé tará noiya tonzim banaiyóre ham gorí hoór. Ítara de onora bekkúne sinó. Éçe bútore uggúa Mastor Nur Islam sáb, ar uggúa Daktor Yunus sáb, ar uggúa Bangladecóttu Amanullah sáb hoó de íba. Ítarar fúañti oinno oinno de asé murubbi ókkol, onora deikkó, eçe de 15 zonor foijjonto listit nam aiccé, tonzim íbar de asé murubbi ókkol. Toi eçe bútore foóila cúrur sodor zin óiye, chairman zin asé, zin zimmadar ókkol asé, hín óilde furan de asé agor Rohingyar dhoóñr dhoóñr háin ókkol, nombor maijja zin de asé, fura Rohingya óite, fura duniyai óite de asé, tará sine. Fura Rohingyar fundor maze de asé, oñri fura dak diyóre tará oinno oinno decór maze zaiyóre de asé settle ói giyé de, héndilla hodún de asé Rohingyar furan murubbi. Tóile hítara amottu aijja de asé, etto bosór baade aiyóre de asé, koumor dil loibólla, koumore de asé, óito fare, noiya gorí plan loiyóre de asé, koumore besa kina goríbolla buli tará ziyán de asé plan loiyé. Toi yiánor babote mui zeddúr malumat loiyí, fura koumore de asé zanai diya foré hísabe, zoruri hísabe, message hísabe, ekkán hotá hoitó mone hoódde báiyain, lamba óile hotá fúniba. Foóila cúrur maze de asé ítara ibá plan ibá kella gorédde, kittú loi de ki koumor ham goríbolla, naki tará de asé noiya gorí koumore de asé dúkabazi, dagabazi gorí, naki koumore besa kina goríbolla, yiánor babote paáçor maze hotá hoói. Dusára paáçor maze ar uggúa party zibá tará furan bafdadar dinna ducmon buli buzér, zibá Ataulla tonzim, zibá Arkanor zominor maze asé, híbare target rakíyore de asé, dusára paáçor maze ki goittó sádde yiánor babote hotá hoóim. Foóila paáçor maze de asé, aiyó mor báiyain, añára onora bekkúne fúni, ítara Zoom conference gorí de asé, noiya uggúa tonzim banaiyé hoói. Bangladecór kessú muddot zaiya, date zaiya, finsip zaiya kessú de asé, military general ókkolor hátot loiyóre de asé, ítara óito fare ítarare thiañ di foicá di tará de asé, Hasina sahebar de asé, hókumotor sasujjar bútottu nái ehón. Ítara age accíl de, ehón háliyon de asé tará hókumotor hamor maze nái. Héndilla kessú murubbire de asé tará thiañ di foicá di de asé, óito fare tará kini aníyore de asé Zoom conference or maze de asé tarár fúañti hotá hoó bái. Bangladece yó añárar fúañti sáñt der. Bangladece yó de asé añárare de asé sáñt der en hoiyóre de asé añára Rohingya koumor de asé kessú murubbi ókkol mili zuliyóre añára PDF banaiyóre de asé, military zalem ókkol de asé mukabela goríbolla, añárar hókolla buliyóre de asé, añára program ibá, añára tonzim ibá banaiyí de, añárare sáñt do, en hoiyóre zin de asé awaz ókkol tuillé, yiánor maze, yiánor fisé de asé beci geheri mani ókkol asé mor báiyain. Toi añí yiánor babote zeddúr malumat loiyí, yiánore de asé fura koumor muntu clear goríbolla buli saidde. Ítara zibá plan loiyé, ibá honó koumor ham goríbolla no. Ítara ibá plan loiyé de, ítara deikké de yián koume no dekér, kessú koume deikké. Yián óiye de, foóila cúrur maze, Bangladecór maze zennúa de asé, ehón roisa asé, Sheikh Hasina saheba, híba yadde Bangladecór wozire harijiya, foreign minister, Neijai Wenji zennúa asé, ítara hámica duniyaire de asé ki dawot de de, Rohingya refugee ókkolore repatriation goríbolla buli añárar fúañti, Bangladecór fúañti, Bangladecór hókumor fúañti, onora fura duniyar dhoóñr dhoóñr dec ókkole mili zuli de asé ham yián gorí diya foribó, añáre sáñt diya foribó. Ei Rohingya refugee inore de asé repatriation goráibolla, ítarar hók loi, ítarar zaga zobin, ítarar fafán, ítarar hók, ítarar fafán, ítarar góror maze ítara izzotor sáñte zagi fare fán. Tuáñrattu añárare Bangladecóre sáñt diya foribó. En hoiyóre hámica Bangladecór torfóttu abas tulé de onora hoi faro. Toi Bangladece ehóno abas ibá tuillé de asé, ei goto hailla yián torjoma gorí di asé, hás gorí Bangladecór wozire harijiya zennúa Doktor A K Abdul Momin sáb asé, híbaye Bahrainor uggúa boithokor maze de asé, Bortaniyar wozire harijiyar loi dola óiye de éçe de asé, íbar loi hotábattá hoiyé de éçe de asé, Bangladecór wozire harijiyaye wada gorí hoiyé de Rohingyar mosala yíanore de asé añára hál gorí diyum, tuáñrar fúañti mili zuli yóre, en hoiyóre onora fúinno. Yar age Bangladecór Cék Hasina sáhabe yó de asé, fura Rohingyare de asé, repatriation goríbolla, mosala yíanor maze fura duniyare añáttu sáñt laibo, sáñt diya foribó en hoiyóre, endilla dawa ókkol, mani awaz ókkol tulí de onora hoi faro. Tóile yíanor maze Amerikare hátot loiyóre Bangladece de asé, Amerikaye de asé, NATO óite, R2P óite hátot loiyóre de asé, Bangladecóre hátot loiyóre de asé, e Borma zalem militari de Cinare de asé, dabai dibolla, hosori dibolla buli de asé, uggwá plan loiye. Main hotá óilde yían. Amerikaye NATO-re hátot loi, R2P-re hátot loi, Bangladecóre hátot loi, e Rohingyar mosala yíanore hátot loiyóre de asé, hás gorí Cinare adde zalem militari Borma hókumot, Borma zalem militari hókumotore de asé, dabai dibolla buli, hosori dibolla buli, tarare de asé, uggwá plan loiye de híyan de asé, ítara hoi faijje. Hone? E Rohingyar murubbi ine. Ítarar zeddúggun Rohingyar furan murubbi ókkolor agor plan ókkol accíl, ín bekkín plan ókkol ítarattú ehón fail ói giyói, hín ar nosoler. Tóile ítara dekér Rohingya, kissú Rohingya ókkole dekíle yó fura Rohingya no dekér mamala yían. Bangladecóre hátot loiyóre Amerikaye de asé ziyán ham goríbolla buli sar, yíanor maze uggwá dhoóñr uggwá rokom, dhoóñr uggwá budget Bangladecóre dibo Amerikaye. E ziníc íba, budget íba de asé hásil goríbolla, rokom íba hásil goríbolla buliyóre, ei hás gorí Rohingyar murubbi ókkol zin de asé ettefak óiye hoiyóre de asé, zine awaz der. Zoom conference bandi noiya committee banaiyóre, noiya pui puisi goríyóre de asé Revolution Party banaiyóre, Borma zalem militari ókkol loi de asé fight goríbolla buli hoiyóre, hókolla buli zin de asé awaz tuille, ín mor bái en honó kiccú no. Ar Bangladece honó dino Borma loi, Bangladecor loi beci dustidari dec ín, ziran dec, Bangladecor zominor uore Borma militari zalem ókkolore maribálla hoiyóre, Rohingyare de asé party ókkolore de asé Revolution Party banaibálla, PDF banaibálla héndilla fil di, mastor di, hín honó dino no dibo, yar age dil de, ehóno zomana maze no dibo de yían ebbere guarantee. Tar baade yó ítara de asé, añárare Bangladece sáñt der, Bangladecor fúañti mili zuli ham gorí zaiyum, añára Revolution Party banaiyum, añára PDF banaiyum, hotá ín bekkín de asé, yolla hoódde, ó rokom uba hásil goríbolla, ziba Amerikar torfóttu de asé, Bangladece, Bangladecóre loiyóre de asé, ziba Rohingyare hátot loi, Cinare adde Borma zalem militarire Amerikaye de asé dabai dibolla buli sar, yían rasta yían ítara dekí, rokom íba ítara dekí, ítara fool ói giyói goi. Ei ze Rohingyar murubbi ókkol zin añí nam dóijji, yar age onora deikkó, goto hailla Zoom conference or maze aiyóre hotábattá hoór, ítara rokom híba hásil goríbolla buli, íba cokkor íba loiyé de. Main hotá óilde yían, mor bái en. Yar baade arekkán mosala, ziba zero point asé, zero point or maze de asé zin rep ókkol golai diyóre de asé, Ataullare tobah de borbad goríbolla buli, tara de asé ziba rep ókkol zero point or maze golai diye, íno Rohingyar murubbi ókkole híine golai diye de. Yar agottú zibar nam Abdur Rashid, íba ID card di fura koumore, fura duniyare hoiyé de onora fúinno, íbar wada mozin de asé, íbaye tiañ di, foicá di, rep híinore de asé kiniyóre, zero point or maze golai di, éçe de asé ítara atali fatali guli ókkol salai. E guli abaz ottu maze fúinne zero point or oçá hottú, yían maze Neja Song fulic ókkol asé, e Neja Song, e Borma zalem militari gáñthi ókkol asé de, héttu de asé, tara de maze éçe guli salaiye zero point or maze, uitará yó éçe guli salaiye de, guli maze de asé, rep or uggwá zimmadar mori giyé goi, íba zimmadar moijjé de íba, Ataullar guli maze moijjé, en hoiyóre de asé, ítara Zoom conference goijjé de éçe de asé, uggwá national ziba asé, íba de asé, córmindegi zaher goríyóre de asé, fura Bangladecór de asé, zin tarar fúañti sáñt der, ítara de asé, buzar de onora dekór. Elzam man hár uore diye, Ataullar uore diye. Háleke rep or zimmadar ziba mara giyé, híba hono Ataullar gulir maze mara giyé de no, híba Borma zalem Neja Songor gulir maze de asé mara giyé de, yían onorar yar agottú torjoma goré de báiyainde, bout báiyainde onorare buzai diye, hóbor ottu añí nize buzai di, onora yían de asé buzi faijjó. Tar baade yó Ataullare tobah de borbad goríbolla ítara de asé dusara cokkor óilde ítarar yían. Bangladecór zominor maze Bormar loi fight goríbolla hoiyóre Bangladec hókumote hono dino Rohingyar partire tonzimore zaga no dibo, Liberation Party ókkolore. Yían clear, buijjó né? Tóile tar baade yó fura koumore ítara suk bandibolla, ei diyan zinis hásil goríbolla. Ekkán de Amerikaye Bangladecóre hásil, mani hátot loiyóre ziba plan uggwá gorí zar. Dhoóñr uggwá rokom Bangladecór maze Amerikaye dit fare, yíanore hásil goríbolla buli ítarar moksod yían. Dusara moksod óiye de, Ataullare de asé tobah de borbad goríbolla, ítara Bangladecór uddá hátot loi, Min Aung Hlaing militari hókumotor uddá tara hé plan híba loiyóre de asé, Ataullare tobah de borbad goríbolla, ítara ham íba gorí zadde, ítara hono Rohingyare, Rohingyar hókolla fight goríbolla no, Rohingyar hókolla buli juddo jihad goríbolla no, mor bái en. Zodi Rohingyar hókolla buli ham goitto buli ítara bout age mili zuli ham goitto, zetunor maze Rohingyattu zorurot accíl, etunor maze tara mili zuli ham goitto. Tara zedún de asé plan ókkol accíl, ín fura ze baade tara íba noiya plan loiye de, e zinis yían añí de asé fura koumoré mesej hísabe zanai dite baki, bazi ókkol onora inore buzí loiyó. In hono kessú no, in fura koumoré dóngco de, tobah de, borbad goríbolla ítara plan ibá loiyé de. Ó rokom uba dekí ora de asé, ítarar suk de asé, fool ói giyé, fool ói giyé, ítara noiya tonzim sirif banai de, ibá rokom ibá hásil goríbolla. Ar Rohingyar tonzim diba de asé, Ataullar tonzim asé, ibáre tobah de borbad goríbolla, ítarar target ibáre rakí, ítara de asé ham ín gorí zadde, in Rohingyar hono kessú faida no. E jinis cánore añí fura duniyar maze de asé, zeçé zeçé añár de asé, foñjja jakko dusra ókkol asé, zine tará loi mili zuli ham gore, ítarattú de asé añí information ókkol loiyóre, fura koumoré de asé añí mesej hísabe hotá hoidde mor báiyain. Yián onora nize baze malumat loisó goi, onora ó dodi yián lot faiba, in hono fura koumolla ham goríbolla no, fura koumoré tobah de borbad goríbolla noiya uggúa plan loiyé de, in fura koum, e plan, ze cóitanna plan ibáttu onora huciyar táiba, in maze san no diba. Ebbare baittar maze buzíbolla buli onora dui sair hotá hom. Hotá óilde, zin furan Rohingyar murubbi ókkol dak goijja, mohór maijja, sil maijja, nombor maijja, Rohingyar háin murubbi ókkol, zin oinno oinno zagar maze zaiyóre settle ói giyé goi. Ítara zin amotto eto bosór baade aiyóre de asé, tarar plan program koum besa kina gorí de, bekkún fúrai zaigói baade. Tara uggúa ziba noiya plan goijje, Zoom conference gorí de asé, tara uggúa ziba noiya tonzim banaiyóre de asé, Bangladecor modot loiyóre de asé, Bangladecor zominor maze de asé, Revolution Party banaiyóre, Bangladecor modot loiyóre, military zalem ókkole fight goríbo, en hoiyóre de asé ziba tara abas tuille. Yián onora baittar maze buzí fariba, ekkán añí onora lain dehái di, onora nize baze yiánor maze lami goli saile onora buzí fariba. Yián ki hoó faro né? Ítara ziba de asé Zoom conference banaiyóre, goríyore de asé ziba tara tonzim uggúa fusi goijje hoór. Íbar maze hás gorí, Rohingyar de asé ziba ARU asé, legal party, íbar sodor, AIE sodor, Mastor Rizauddin sáb asé íbar maze, buijjó né? Onora bekkúne zainnó, deikkó, fura duniyai yó deikkí. Mastor Rizauddin sáb zenno asé, íba óilde Rohingyar uggúa ARU legal tonzim, íba duniyar fura duniyar de asé, 57ttan Islami doula de asé, e Rohingyare de asé íba banai diyé de. Íba legal party. 57ttan Musolman doular, Islami doular hotár baáre honó din ítara no zaibo. Tóile ítara Islami doula zin asé, íne de asé, endilla Liberation Party hísabe toiyar goríyore de asé, fight gorón, kúla tamagar ijazot sára hín bilkul mana. Hín bilkul mana. Ítara honó dino ham yián no goríbo. Te no goríbo zagar maze, ARU uggúa legal party. Yar age íba nize baze hoiyé de onora fúinno. Okar din sáb mori giyé, Allah jonne se goruk. Híba eddo nize baze hoiyé de asé. Híba de asé, Rizauddin sábore de asé, tara ítara eçé de asé loiyé, tonzimor maze onora deikkó. Mastor Rizauddin sábe honó dino ijazot di no faribo. E kúla tamagar ijazot sára, 57ttan Musolman doular ijazot sára, Bangladecore hátot loi hoóre de asé, Bangladecor maze tonzim banai, Liberation Party banai, PDF banaiyóre Bormale fight goríbolla ijazot honó dino di no faribo, yián ói no fare de hotá, buijjó né? Tóile íbaró de asé tara eçé tonzim maze golaiyé, honó dino ói no fare hotá yián. Bangladece honó dino endilla kúla tamagar ijazot sára, Rohingyare hás gorí Rohingyar tonzimore de asé, ere de asé ítara PDF banai, Bormar zalem military fight goríbolla honó dino kúla tamagar ijazot sára, United Nation or ijazot sára honó dino di no fare. Yián onora gom gorí buzí sógoi. Tóile aijja tara Bangladecor ijazot loiyóre de asé tara zin ham gorí zaiba, zaiba buli hoór. Héçe uggúa Rohingyar de asé legal uggúa tonzim ó asé. Zibaye yar age de asé inore clear clear part part inkar gorí aiccé de kanuni. Héndilla uggúa tonzimor sodor, AIE sodor zibar nam Mastor Rizauddin sáb. Híbaye asé héçe, buijjó né? Híbaye honó dino híbar monca mozin, e Rohingyar fura murubbi ókkol zine hoór, hínor monca mozin, honó dino híbaye ijazot di no faribo, sáñto di no faribo, buijjó né? Etolla hoóidde, híbaró de asé eçé ítara beraiyé. Hotá buzón né? Tóile yián bilkul misá hotá, ói no faribo, honó dino ói no fare de hotá, kúla tamagar ijazot sára, United Nation or ijazot sára, 57ttan Islami doular ijazot sára, ziba de asé Rohingyar de asé ARU boinné, legal party. Híbare zettót maze tara beraiyóre hotá yián hoór, honó dino ói no fare yián, honó dino endilla ói no fare. Yián bilkul misá hotá, bilkul zútha hotá. Yián koumore besa kina goríbolla, tara noiya uggúa plan loiyé de yián clear, clear ene dile sáb. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.